Беренсал Гыбын, Республика коммунальных хайсвата бару лустарга тымны тюхелегіна кыстыкка кирерге белемненер. Сору хоту лустарга номну хошолынайдар улели туралар олгудык бүйінгі күнге хошолынайдар бионис бренлера белемнер. Ититер онна у ситимнер алтуан бирди бренлера канализация ситимен алтуан ағыз бренна өрмененілер. Антон билигин илинагар улустарга көхебет. Олгудык шурапчыга коммунальных хайсва филиала сайынгы өрмененлетін қайда ғыпытын келер материалдан білсебет. Чурапчитага олох жаха коммунальных хайствата улуу сүрдүнөн төрт дөңкөтөрүнү көрөрүстер. Мантан икки небинен төрт гаанын оттуллар. Беш теплоузел барда 105 километр усталаах теплотрасса бар. Улууска көтөрүнөйдөрү кыстыкка белемнеэңге республикадагы олох жаха коммунальных хайствата үбөн карчытын көрөң олорор. Быйыгы жылдакы бияка чурапчулугу бар. Губрука филиалын ремонтна программатына 100 миллион эле улукта. Ул элелер буланна сургатты буланнакты Саскеттерің ұлдықтыры, бірін жөнсерге, үлігітті тақыны үлелерің алатылар. Саға ұлықты соқылы кәден тұралылар. Мұнча ұқ бірін бар, жөсей бі кәлге күйірі жеке бірін, бөй бүтірін жеке. Бұйылғы сылға аварийнай кәтерін айдары торатыға үлік үске барар. Балаған ұйын 6 күні верділі өрімен үлеті түміктен ехтәк. Барда аварийнай кәтерін ай 5 кәтерін ай бар. Онтон бұйыл ол күддік үрек бүрі әке кәтерін ай, қайасы 2 кәтерін ай. Онына тұлыққа үшіп бары десадығы 1 кәтерін ай. Онында үшіп бары десадың кәтерінің молында кәтерінің Манытыңы төлейіне хилегер олықтоқ жағалты тұрор сұлтынан қарбақ тұруқтақ әргі кәтеріне көтірен 4 мегаватттақ саңы кәтеріне тұтуыта сағыламыд. Анығылы технологиянан кәтеріне винтовой свайларға тұтылар. Манна әдгезе қатшақтан бұд әппенестақ тәрілді өлелігер. Оттын сүрін үлетін альянс тұтуы тәрілді де ұлсы бұд. Түрген тұрорарға, түрген оны надежный, сүйісіл гарантия берілдер. Білінге бейімер затағы тұрнаға чөйі тұрақтақ. Детоқтақ оның кейден тұтуған тұрар. Бұқұрдық ұлғысқа өрімен тұту үлеті бұланнақты күтілін ұттық сезонын толыру білімнәқ көрсек біттен үліхеттер әрелләқтір. Анны Шмионова, Сақат Елевиденеті, Чүріпчі. Кыстыкка белемнен ихамытын туһунан олох жаһа коммунальный хайыстыбатын уна энергетика министра Данил Семенович Савина бияха келле. Данил Семенович, дарова. Өтө күннен. Ата бул сюжетке көрөнөс күрдүк бу эргер бит хошолун идер саңа модульна кетелендерге улар тарап кетти. Билгин төһө эрге калды. То опсайнан бияха тыгынча 205 кетелине бар буллаганна 136 кетелине олох харбак туруктактар. Тінне болар бұйыл бігі отут кәтеліне аңатты кәтеліне дәрі тұтуақта ақпыт. Опсай болар бұ ремонтны программанан энергетиктер, оны коммунальщиктер 4 миллиард күрдік қатшыны әте ремонға ғытылар. О күрдік ұты коммунальны қағайсты болар миллиард 200, оны энергетиктер 2 миллиард ағыз 100 күрдік қатшыны көрілді. Көрін ремонтны программа сүрінілелері оңғылы тұралылар. Оннатын эти кирер хатолнайдыр биһи быйыл бардын келдер яктаакпет. Эти кателнайдыр кенттен өссө 5 дизельный электростанциялар үлөгө кирияктаактар. Онна 2 у ситимин объекттары окурду бу корак жукуска коракка бияка водозабор үлөгө кирияктаак. Бу очистное сооружение та. Ача болар бу билеген биһиге бу ой битүтүгөр эти бияга келдер яктаакпет. Сөп. Антон, бұл кәтерлендері оңыр бұл көтен бұдан ата қасты қыл болады, сұлылаты ұйтағын қаған түміктен еғай? То, опсайынан бұл кәтерлендер изностыра түрдөнтен таққа бірген, онына болар те саңардаты хем бір сылай барар, онын нек қағандағыны тоқтауы бат, то өтерген біттен бір кәтеліне хем бір әргерен. Әрген келі тұрады. Әрген келі. Анто бу бұйылғы сезонға келерге тегер бұғас 5 миллиард сылқы көріліне деп кет бұл өрімен үлі тегер осынан. Әте барыта тұққа ананары қандықан көлелерге? Әте болар опсайы 5 миллиард болар әте қыстыққа білімінен неген. Ол Антон болар бігеға оттық тағытығар барар, онына инвест программаға барар, онына ремонтны программаға барар. Әте ремонтны программа әте 5 миллиардтан 4 миллиардта ремонтны программаға барар. Антон атына болар почти
6 миллиардтан тахы боллар эти инвест программага ол ата саңа тутууларга барар. Онна атына боллар эти оттук тахытыгар барар. Антон, бу уматы кагира боллаха, бу ил уматы хэна тэрдэта дэм боллонна. Эге осан эти балайня та кайда тахасы, кайда осан хэна лага? Эти балайняттан бияха бу ил бияхан алта брыгэн курдук курдэта эти оттук пыцаната. У курдук билген дополнительны расход тарбыт миллиард 300 ка тэннэстэ. Эти расход тарбыллар билген бихиге эти тарлтэллар дополнительно кредит ланнар. Ол кредитнен сабыннылар, ол күдді беге бұ республика сүрін тәрілтәбітер ғуп жилищно-коммунальны қағайсты бұтығар 204 миллион күрдік дополнительны госгарантия көрілінне. Эти госгарантияға, эти ғуп ЖКХ миллиард 200 күрдік өсі әбей кредит ылан, эти оттук тағыға ұтта. Антон, білген білден тұр, құтылыстарға ұлыс үстік болықтақ, әтінде бұ... Ой, кайба кем хала, бо оттук сезон аркирага. Тоа беле мене рухот улустар, тоа ханде тоа хасе за тидлер. Белеген отта хот улустар, уже рух улустарга, ус улустарга уже халаммата. Отопительный сезон, окуду бихитка уже сюрбетча котельная улели турар, то есть устовом без жилоде уже оттука келлерен турал бит, ванна сюрбе без социальной объега. Конечно, хот улустарга Білген сүрін проблема тәті топлива тірердәгіне. Білген әті топлива бұтын болдыр біхеге бұл құтыку Мұстақ Мұраттан сүрін үрістер бітігер білген как раз онына таға әдебіт. Онына тұм бұл август біті өтәдің тіге бітім тарихты әқпет. Антон, кәдік навигацияны тұғанан білген қанды көріске орды ұсық бар дейін өте? Білген ғамай ғырықан балығанне болар бігеқа яна өріске. Дәтедіне болар бұ яна өріске ұу кәмәе түхен бігеқа манна күйгағадлы тірердер оттық олық ғырықан балығанне. Онта, конечно, өте ұс... Тақсываттағаны дағаны бігеге бұ күхіңі солынан әтіне мәйін бір тағық бір. Өтшедар боланы бұ әтін негеділі тұттар матықта олар олар болады? Бұ білген болар бігеге онына нормативы запасов топлива ден, оны әтінен әме жарықтан абыд. Әтіне болар тоқ бар сүрін тәрілтелер әті нормативтары барыта ұлынанынар, онына саңа завоскадылы тиер Қаңа автозимниктер арылығықтары ғарды әте сапастары барытын көрілден тұры. Өттөтіндік, әтінде дағатан әтір болаққа бұл ғылады қолуыра ең хаппас бар күрдік. Олғынамары күгін хор-хор нүшелетіға экстерінді түгендеріме бар бұл ашылады. Батчақын үкі құчықты ақалылар ден. Әте тұқтан тақары? Өттөті болар бігеға әте сүрін климатическі условиянында наға әлбәқ қар түстіғана әген әтініне бігі дорожниктарға ұрыған болар. Өліген бұйыл өтіне бігі бұйыл әлбәқ запасын ұстылып бұд. Өліген болар бұйылғы автозимникке бігі білеммет. То есть марты ғадылы білеген уже запастар бұд балылар. Рут болағана беге бұл февраль ғаңатығардылы, февраль оттутуардылыры запастақ болағына білген балатша әлбәғі көрінен олар. Әті орды қаны ұлыстарға? Әті орды қалыма ұлығығар, онына әті Аллайыға, Верхаянскай, әбені бұтантай ұлыстарға. Құтығы ұлыстарға. Данис мен үшінтон бұл аяқ сылтан бәттақ түрсерегер бұл. Кейін үті тәрсістемаға қол бағанлар, жағына дейлер қол бұлдарды. Бұйыл үті тоқтауыта дейлер. Қаған ұсалғаны? Тоқтауыта дейін бұл батақ. Бігеға балылар өпсая, үткен артығын шаттан таққа дейіға үті текілдер ерден заявқа муниципалитеттаттан керен тұрар. Ол ұнтон балылар бігеге үтінне туық ұңыра бұд. Объекттар бұд бәлеметтен жонлар бәлірі әме түхі бәлемнеріттен, әтінттен бұлан ұңыра бұд, ол бұланнан ванна республика программаларға муниципалитеттер күтталар, ол программаларын әме үш өтті бұд, ол күрдік бұйыл 605 дияға
эти тикилдерин нектах. Ол булан бар, эти буланы биеге толар ухпот. Онну курдук вообще тохтан халлажем бабатах. Хим бир булан намат объектер улакирелдер. Антон бу халабра хандыгым нехлеге турар индик хочул нейдер. Бары нехлеге кен к хачиллар да кемталара тиерде. Но волдар биеха бу республика распоряжение-то аллантурар. Но волдар зонирование ден, ванна схема теплоснабжения ден баллар, да. Эти схема ларга, эти хас бидди котельная комтата, ванна ханнык объектор холбануахтара, ол схема ларга варта аллантурар. Эти схема ларнан бие блан курдук онна улеливит. Онна ол радиус эффективного действия ден бар, хас бидди котельнега. Ол радиус эффективного действия ол тула турар объекттары бартын һәм бер хол бубут. Онны булан бар котельнең мощностьтары төһе свободный ол аны бартын хол бубут ол объекттарга. Онтон булар онны һәп түбәспәт объекттары беге бу муниципалитеттары катта эти схемага кайдах курдук холбурга туспа булан көрөктәх бит. Онны муниципалитеттар сүрен үләләре. Эти схеманы улар тыйга. Антон, бу холбануан багалах ки хайдах белем алырухта кине? Холбануан багалах ки, конечно, из дие өттөтөн ситимнерин, ититий ситимнерин оңыстуқтах, о курдук ванна техническо условиялыхтах, бу коммунальный тарелтеттен, ванна ол техническо условиятнан белем алырухтах. Эти не турмы программы им бардо холбанолларугар. Эти не баллар программа, бу министерство труда иген программа бар, хатан кылыват чоннорго, ол кылыват чоннорго субсидия көрүлүнсө. Вот он на тон оттук сезона кахангтан сагалан эрдин баланынын оларготы, он на сүзбүргөн олабра. Вот оттук сезона биеха бу айылға температуратыттан көрілдер, о күрдік 5 күн ағыс градус күрдік середіне дневная температура тұрдағына чоғына бұл муниципалитеттер кенілер бұғарыны ұлыннықтақтар, ол бұғарыны ұлыннықтарына чоға коммунальный тірілікті етіні беріқтақ. Онтон болар біхеға білеген әппетім күрдік уже үс ұлысқа уже оттук сезона хагаламмыта, онна график курду графигинан беге бу августтан сентябрдан уже холбан кирен барам. Се, дани сөйлөй сүз мактанабын. Эге туган берени көрөгөт, беге кыстыкка белемни туган кепсете алар бут, бегини беге болун.